Чӑваш Енри театрсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗнӗ сезон уҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем ҫак кунсенче Сахалин утравӗнче иртекен Пӗтӗм тӗнчери пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче. Тӗлӗнтермӗш утравсем фестиваль 5-мӗш хут иртет. Унта хутшӑнас текенсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи тӗлпулӑва Раҫҫейри артистсемпе пӗрле Беларусь, Грузи, Франци, Испани, Турци, Аргентина ҫӗршывӗсенчи сцена ӑстисем килсе ҫитнӗ. Кашниех куракана хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсемпе паллаштарать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ фестивале Петӗр Хусанкай пьесипе лартнӑ «Кӑвакарчӑн» спектакль кӑтартать. Ӑна республика пуҫлӑхӗн гранчӗпе 2 ҫул каялла лартнӑ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ фестивале тухса ҫӳрени. Ҫак фестивальсем пире вӗсем ҫав тери пулӑшаҫҫӗ, тавракурӑма пуянлатмашкӑн, пултарулӑх енчен те ытти театрсене курса, вӗсен спектаклӗсене курса эпир вӗренетпӗр. Мӗнлерех ҫӗнӗлле спектакльсем лартмашкӑн, мӗнлерех формӑсемпе усӑ курса спектакльсене кӑлараҫҫӗ ыттисем. Кайран вара ӗнтӗ спектакль хыҫҫӑн тата кӗрсе кулиса хыҫне вӗсен пуканисене тытса пӑхса вӗренетпӗр. Мӗнлерех-ха маҫтӑрӗсем ҫак пуканесене ӑсталанӑ.